teman-teman, ini nih suara Hana jadi batuk. Kita bikin lemon jeruk. Udah. Ini kita minum. Jangan lupa like di bawah ya, like, komen, subscribe, dadah. Teman-teman, Hana batuk nih teman-teman, kita pakai obat alami aja yuk. Isinya ada obat madu dan lemon. Ayo ikut Hana teman-teman. Teman-teman tunggu dulu ya, Hana jadi pakai jilbab malu teman-teman. Udah teman-teman, udah siap. Tinggal pakai jaket saja biar nggak dingin. Teman-teman susah. Pak, tolong Pak. Oke teman-teman, sudah siap. Mari kita bikin madunya dulu. Ayo. Itu bukan lemon, itu jeruk. Lemon ini. Ayo ambil. Lemon. Ayo ambil. Sampai enggak? Aduh, jatuh. Ini nak. A few moments later. Halo teman-teman, ini nih suara Hana jadi batuk. Kita bikin lemon jeruk. Pak, susah Pak, tolong Pak. Teman-teman tadi susah nih, jadinya dipotong apa? Langsung aja kita peras. Teman dia. Kayak biji. Kalau belum air ya. Tinggal dikit. Pak, tolong Pak. Teman-teman dari susah nih. Mari kita peras. Pas teman-teman. Airnya subur. Wih, Pak Cemprit. Oke, udah siap diperas. Mari kita kasih madu asam lalu mari kita minum. Asam. Saya minum lagi ya. Asamnya bener-bener wah. Oh, udah dikasih madu kayak gini sih. Nomor haji anak kentem. Ini kurang madu atau kenapa nih? Kita tambah lagi apa enak atau enggak? Lagu kesukaan papaku, oh hiru koli.
kelihatan dikit. Ini kita kocok-kocok lagi ya, supaya airnya nggak merem. Dulu asal atau enggak ya, dikit lagi. Musim asam ya, tambah atau enggak ya? Karena udah agak enak nih, kita minum lagi habisin, tinggal dikit deh. Teman-teman udah lihat ya, komen dan subscribe, komen di atas ya. Halo teman-teman, udah dulu ya video ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mari kita nanti pagi kita akan pers lagi. Bye bye.